ЦӀияб Ведено росу бай. Чан росаби рухӀарал, кигӀан гъутӀби къотӀарал, амма гъваридал кьалбал руго нилъер халкъалъул. Расул ХӀамзатов. Воронцовасул аскар щущахъ биххизабун хадуса, Шамил имамас наибзабазда гӀакълу дандбана, цӀияб росу кибдай гӀуцӀун лъикӀилан. Цо-цояз абулеб букӀана, бухӀараб даргъо базе бугилан. Имамасе пикру рекӀее гӀечӀо ва сверухъ ругел чачаназул рохьал щобазде хал гьабизе ана. Ведено росдал ракьалда бугеб гӀатӀилъуде щведал, Шамилица хӀукму гьабуна гьениб цӀияб росу базе. Имамас гьеб бакӀалъул бетӀергьабахъе чи витӀана ракь бичизе разиял ругищан гьикъизе. Гьезухъа ракьги босун, Хъулхъалу гӀурул рагӀалда муридзабаз цӀияб росу базе байбихьана. Росде план бахъана Мисриялдасан имамасухъе вачӀарав рагъул ишазул инженер Юсуп-хӀажица. Гьев вукӀана гьитӀинго ГӀарабиялъеги ккун, полковникасул чиналде вахинегӀан Мисриялъул аскаралда хъулухъ гьабурав чачанав. Росу бакьулъ имамасе кӀитӀалаяб минаги, гьелда нахъаса гӀебеде муридзабазе ва мугьажирзабазе рукъзалги рана. Гьединго мажгитги, гӀурул лъеца хенезабун тункӀи-хер гьабулеб заводги бана. ГӀурул цояб рахъалда лъутун рачӀарал солдатазе рукъзалги рана. Росу сверун хандакъалги рухъана, ункъабго рахъалда гӀарадабиги лъезе сиялги рана. ЦӀияв Веденове вахъун кӀиабилеб соналъ имамас Жамалудин устарасул яс Загьидатги ячана.